Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. အနာကင်းရောဂါရှင်း ပုဇ္ဇင်သုတ်ပရိတ္တော။ Saṃsāre saṃsarantānaṃ sabbadukkhāvināsane, santaṭṭhaṃ ca bhujaṅge mārasenappamaddane, bhuñjitvā ye cime sattā tibhavamudaguttamā, ajātimajarābyādhi amataṃ nibbhayaṃ gatā. Evamādiguṇūpetaṃ nekaguṇasaṅgahaṃ, osadhañca imaṃ mantaṃ bhujaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyaṃ pīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gehaññenābhipīḷito, cundattherena taṃyeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Saṃsāre saṃsarantānaṃ sabbadukkhāvināsane, santaṭṭhaṃ ca bhujaṅge mārasenappamaddane, bhuñjitvā ye cime sattā tibhavamudaguttamā, ajātimajarābyādhi amataṃ nibbhayaṃ gatā. Evamādiguṇūpetaṃ nekaguṇasaṅgahaṃ, osadhañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyaṃ pīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gehaññenābhipīḷito, cundattherena taṃyeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Saṃsāre saṃsarantānaṃ sabbadukkhāvināsane, santaṭṭhaṃ ca bhujaṅge mārasenappamaddane, bhuñjitvā ye cime sattā tibhavamudaguttamā, ajātimajarābyādhi amataṃ nibbhayaṃ gatā. Evamādiguṇūpetaṃ nekaguṇasaṅgahaṃ, osadhañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyaṃ pīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gehaññenābhipīḷito, cundattherena taṃyeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Saṃsāre saṃsarantānaṃ sabbadukkhāvināsane, satta dhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamaddane, bujjhitvā ye cime sattā tibhavamuttāṃ gotamā, ajātimajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā, evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osadhañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi, te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Saṃsāre saṃsarantānaṃ sabbadukkhāvināsane, satta dhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamaddane, bujjhitvā ye cime sattā tibhavamuttāṃ gotamā, ajātimajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā, evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osadhañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi, te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Saṃsāre saṃsarantānaṃ sabbadukkhāvināsane, satta dhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamaddane, bujjhitvā ye cime sattā tibhavamuttāṃ gotamā, ajātimajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā, evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osadhañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi, te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Saṃsāre saṃsarantānaṃ sabbadukkhāvināsane, satta dhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamaddane, bujjhitvā ye cime sattā tibhavamuttāṃ gotamā, ajātimajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā, evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osadhañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, taṃ vidanti viññāya nibbānassa bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taṃyeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Sādhu, sādhu, sādhu.